Уӕ райсом хорз, сывӕллӕттӕ. Сбадут уӕ хорзӕхӕй. Нӕ абон равдысты архайӕг у Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Наталья Квашнина. Наталья у уырыссаг адӕмы минӕвар, фӕлӕ йын ирон ӕвзаг у ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ уарзондӕр. Уый хуымӕтӕджы нӕу, ирон туг дӕр ӕм хӕццӕ кӕны. Наталья Квашнина у Олысаты хӕрӕфырт. Кусгӕ та кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Нӕ равдыст исыны бон мах бабӕрӕг кодтам Натальяйы урочытӕ. Сӕ иу дзы фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕн амыдта ныхасы стильтӕ. Лана, бакӕс-ма ды дӕ текст. Райсомӕй уӕлдӕфы температурӕ уыд 12 градусы уазал. Уымӕлӕт стай. Фӕндӕгтӕ сты бырынцъаг. Сихорӕй уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 7-9 градусы уазал. Ранӕй-рӕтты уардзӕн мит. Хӕхты тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ацӕмӕз, ныр та ды? Ахӕм ма дзы уардауа, уӕнгты иннӕрдӕм хизы. Уымӕй тынг бырынцъаг. Фӕндагыл ацӕуӕн дӕр нӕй. Куы фӕкӕлон, зӕгъгӕ, кӕрты мит дӕр нал амарзтон. Гъе уый дын зымӕг, гъе. Уӕдӕ дыууӕ тексты дӕр сты боныхъӕды тыххӕй. Ӕрмӕст фыццаг текст у официалон, ӕмӕ уый фехъусӕн ис телевизорӕй, радиойӕ. Дыккаг та у хуымӕтӕджы текст, хуымӕтӕджы ныхасы стилӕй. Ӕмӕ йӕ фехъусӕн ис кӕмфӕнды дӕр мӕнӕ нӕ ӕрвылбоны царды, дӕ сыхагимӕ фембӕлгӕйӕ, де мкусӕгимӕ райсомӕй. Афтӕмӕй рабӕрӕг кодтам уал дыууӕ стилы нӕ официалон хъуыддаджы ӕмӕ хуымӕтӕг ныхасы стиль, дзургӕ ныхасы стиль. Рауай ма фӕйнӕгыл цы афыссут Цумаланы? Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг уыдзынӕн, уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн. Ӕз университеты ахуыр кодтон райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгыл. Куы фӕдӕн университет, ма ацы скъоламӕ куыстагурӕг куы рбацыдтӕн, уӕд дзы директорӕй куыста Ольга Захаровна Цгоева. Мӕ чи дӕн, цӕмӕ ӕрбацыдтӕн, уый куы бамбарын кодтон, уӕд мын афтӕ зӕгъы, райдиан кълӕстӕ дӕр хорз, фӕлӕ мӕ ныртӕккӕ тыхсӕм ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй. Ӕмӕ уал ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй акус, уыцы аз бакодтой, мӕнӕ дыууӕ къордыл адих кодтой ирон ӕвзаджы уроктӕ, владеющийтӕ, не владеющийтӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кодта. Ӕмӕ тыхстысты ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕгӕй. Уыцы фӕндыл ӕрлӕууыдтӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Уӕдӕй абонмӕ никуы фӕфӕсмон кодтон. Налдӕр мӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕнӕуи дӕр мӕ сахӕтты афтӕ вӕййынц ӕмӕ райдиан кълӕсты дӕр кӕнын уроктӕ. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон ӕвзаг кӕй уарзын, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕна, зӕгъут, хӕзна. Канд хӕзна нӕ, фӕлӕ мӕ царды хос сси ирон ӕвзаг. Ахӕм уарзондзинад ирон ӕвзагмӕ Наталья Квашнина рахаста йӕ бинонтӕй. Йӕ фыд уырыссаг уӕвгӕйӕ, нӕ адӕмы ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн кодта стыр аргъ, уарзта сӕ. Натальяйы мады фыд ӕмӕ мады мад та уыдысты, бирӕгъзӕнджы дӕнцӕгӕн кӕй хастой, ахӕм уӕздан ӕмӕ зондджын хистӕртӕ. Уый, ӕнӕмӕнг, фӕзынд сӕ кӕстӕрты удварныл. Мӕ мады фыд ахӕм куырыхон зӕронд лӕг уыди. Мӕн мады фыд уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ кӕмӕнфӕнды дӕр куы фӕзӕгъын, Оласаты хӕрӕфырттӕн, Оласаты Гадӕккойы хӕрӕфырт, уӕд афтӕ бакӕнынц, о, Гадӕкко, ӕмӕ мын дзы уайтагъд уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ радзурынц. Мӕ мады мад та Сойты Надя, тынг уӕздан, фырнымд сылгоймаг. Мӕ мад дӕр сын аккаг чызг уыдис. Мӕ ахӕм хистӕртӕ кӕм уа, уым хъуамӕ ӕз ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ куыд нӕ зыдтаин. Уӕ райсом хорз, сывӕллӕттӕ! Сбадут-ма! Чи нӕм у абон радгӕс? Рауай-ма, Азӕмӕт, рауай-ма нӕм размӕ. Абон радгӕс дӕн, ӕз радгӕс, къласӕн дӕн ӕз дзуапдӕттӕг. Ракӕс, ахуыргӕнӕг, ракӕс, фӕйнӕг партӕтӕ сыгъдӕг. Ракӕс, ахуыргӕнӕг, ракӕс, фӕйнӕг партӕтӕ сыгъдӕг. Ӕхсӕзӕм апрель къуырисы боны кӕд у уалдзыгон уазал бон. Хорз, тынг хорз, цӕгӕй дӕр афтӕ у. Абад-ма. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйадыл Наталья Квашнина ахуыр кодта фӕсаууонмӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты. Уыцы иу рӕстӕг та куыста ногдзауты раздзогӕй йӕ райгуырӕн хъӕубӕсты скъолайы. Ахуыргӕнӕгӕй, скъоладзауӕй йын иууылдӕр уыдысты зонгӕ. Семӕ кусынӕн удӕнцой уыдис, ӕмӕ-иу ӕрвылрайсом Наталья зӕрдӕрайгӕйӕ йӕ куыстмӕ згъордта. Уӕдӕ йӕ фыццаг практикӕ дӕр ацыдис сӕхи скъолайы. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Габуты Газейы чызг Лидияйы разамындӕй. Фӕлӕ иуафон чысыл ма бахъӕуа, ӕмӕ ӕрыгон чызг йӕ равзӕрст фӕндагӕй фӕстӕмӕ раздӕхтаид. Лидия Газеевнӕйӕн куы фехъусын кодтон практикӕйы, дам, уӕд тынг бацин кодта. Ӕнӕбон уыди, рынчын уыдис. Мӕ уӕддӕр скъоламӕ ӕрбацыдис, фыццӕгӕм кълас куы фӕцудой, зӕгъгӕ. Йын ахӕм уавӕр фӕцис, йӕхи адзӕбӕх кӕна, мӕнӕн загъта, фӕлвар, архай, куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ, ӕрмӕст мын мӕ журналмӕ ма бавнал. Ӕз мӕхимӕ тынг ахуыргӕнӕг ныккастӕн, мӕхиуыл бацӕттӕ кодтон, ӕрбацыдтӕн, уроктӕ лӕвӕрдтон, афтӕ мӕм касти, уайы мын. Ӕмӕ иу бон уӕдмӕ Лидия Газевна дӕр сдзӕбӕх ис, ӕмӕ уый дӕр ӕрбацыди. Фӕстейы бады, йӕ журнал ӕххӕст кӕны, фыссы дзы йӕ журнал. Стод иу афон йӕ сӕр дӕр мӕм-иу батылдта, разӕй тылд, мӕхицӕй ныббузныг дӕн, ӕз дӕр архайын. Уӕдмӕ цыппӕрӕм урок та сӕм уыди абетӕ, ӕмӕ цыдысты дамгъӕ Ц. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, ацы дамгъӕ сын мӕхӕдӕг бацамонон, ацы дамгъӕ куы нӕ базонынц, уӕд сын уый фӕстӕ кӕсын дӕр зын вӕййы, цы фӕкӕнынц, стот фысгӕ дӕр раст нӕ фӕкӕнынц. Лидия Газеевна сыстади, ӕз фӕсте ӕрбадтӕн, уый размӕ рацыдис. Мӕ уыцы иу цӕсты фӕныкъуылдмӕ урок куыд атахти, мӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрстон, мӕхимӕ дӕр ахӕм цымыдисаг фӕкаст. Уый ма сывӕллӕттимӕ цыдӕр архайы, афтӕмӕй урок куы фӕцис, уӕд ӕз мӕ дзаумӕтты дӕр ныууагътон, афтӕмӕй нӕхимӕ ӕрцыдтӕн. Уым мад фӕрсы, цӕмӕ ӕрцыдтӕ, мӕ зон, сӕйраджы дӕ, зӕгъгӕ. Зон, мӕнӕй Лидия Газиевнайы хуызӕн ахуыргӕнӕг никуы рауайдзӕн, ӕз скъоламӕ нал цӕуын, ӕндӕр куыст агурын. Мыл фӕхудти, басабыр мӕ кодта. Лидия Газиевна мамӕйӕн уыдис йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Мадам уый цас бакуыста, уый йӕхиуыл цас фӕкуыста, уый бӕрц ды дӕр куы фӕкусай, уӕд чи зоны, куыд уыдзӕн. Бафӕлвар ма уӕдӕ. Афтӕмӕй фӕахуыргӕнӕг дӕн. Ӕмӕ цы зонӕм, цӕмӕ арӕхсӕм, не мдзӕвгӕтӕ ма нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууын кӕнӕм. Гино, гино, гиш, юлга дӕ нам ис, калфарма Кӕрцдары, конная куше, конная куше, ал аргъӕуттӕ алгъӕуттӕ кӕны, кӕны хъалзӕрдӕйӕ зары. Зары. Ӕмӕ Ӕмгуыр дӕр, дзылыл дӕр, кӕм хаты зына, кӕм цыбӕздӕр, цы хӕхтӕ, фӕтӕхы зына. О Тимшур, ма мӕм дзур, о рувас, ма мӕм уас, кусгӕ ма кӕнын. О цӕргӕс, ма мӕм кӕс, о тӕрхъус, ма мӕм кус, кӕрдзыныл кӕуын. Зӕрватыкк ӕнӕ ӕнӕмастсӕрӕй нӕ зары, зары нӕ уалдзыгӕнӕг. Хъӕлдзӕгӕй, ӕхсӕвӕй фӕхатыр фӕрнӕй, нӕ хӕхты, нӕ бӕсты ӕлдар кӕмӕн нӕй. Адон сты ирон ӕвзаг дыккаг ӕвзаг кӕмӕн у, мадӕлон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ уыцы къорд. Фӕлӕ афтӕ ирон ӕвзаг уарзынц, бӕллынц ахуыр кӕнынмӕ, хорз ахуыр кӕнынмӕ. Раст зӕгъын? Иууылдӕр замманайы дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты Арсений, Влад, Кидин Азӕмӕт, Гончарова Полинӕ. Иунӕг хатт дӕр афтӕ нӕ уыди, мӕ ма рбацуйы цӕттӕйы алы хатт зӕрдӕргъӕвдӕй згъорынц ирон ӕвзаджы урокмӕ. Ӕз тынг цымыдисӕй кастӕн ӕмӕ хъуыстон, Наталья Квашнина йӕ ахуырдзаутимӕ куыд зӕрдиагӕй архайа, сӕ ног темӕ сын куыд бӕстон ӕмӕ алывӕрсыгӕй амона, уымӕ. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, скъоладзаутӕм батӕхуды кодтон, ахӕм дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ сын кӕй ис, уый тыххӕй. Натальямӕ зӕгъын абон Лидия Газеевна фӕрсырдыгӕй куы бакӕсид, уӕд дзы ӕнӕмӕнг разыйӕ баззаид. Ӕз ууыл иу уысм дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын. Дыууын ӕвдӕм скъолайы райдыдтон ӕхсӕз азы размӕ кусынмӕ. Куы базыдтон, Наталья Квашнина, уырыссаг чызг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, уын тынг бадис кодтон. Фӕлӕ йемӕ хӕстӕгдӕр куы базонгӕ дӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, хъуыды дӕр иронау кӕны. Наталья сывӕллӕттӕм хӕссы ӕгъдау, ирондзинад. Ӕмӕ куыд кусы Наталья, уымӕй мӕ зӕрдӕ тынг райы. Ацы тетрӕдтӕ сты мадӕлон ӕвзаг кӕмӕн нӕу, ирон дыккаг ӕвзаг кӕмӕн у, уыцы къорды сывӕллӕттӕ. Хатгай афтӕ вӕййы ӕмӕ йын ӕртӕ фембӕлы ӕмӕ йын ис цыппар дӕр ӕвӕрын, цӕмӕй сӕ разӕнгард кӕнон, цӕуа сӕм, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын сӕм цӕуа. Ермӕм ис ахӕм сыхаг дӕр мын у нӕхимӕ, что ам та мӕм ӕвдӕм кълас ахуыр кӕны таджикаг лӕппу Эльшат. Ӕмӕ мӕм нӕхимӕ бацыдис. Мӕ фӕрсы, хер цӕмӕй мӕнӕн ирон ӕвзагӕй цыппар ис, хер цӕмӕй фондз райсон, уый тыххӕй мӕ цавӕр дзуапп раттын хъӕуы, цы мӕ радзурын хъӕуы. Нӕ загътон, хой бацӕттӕ кӕн, афтӕ радзур, иу урок, иннӕ урок. Алы урокӕн фенхъӕлмӕ кӕсын, абон та цы радзурдзӕн, зӕгъгӕ, йӕхи тынг цӕттӕ фӕкӕны. Мӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн куы дзырдтон, йӕ классныйӕн, уӕд мын афтӕ зӕгъы, куысмӕ йӕм цы къӕйных у, куыд бауӕндыдис. Зоны гайтыма, гайтыма йӕ фӕнды, фондз дӕр ын сӕвӕрдзыстӕм. Алы хатт зӕрдӕргъӕвдӕй ӕрбацӕуы, дзуапп ратты. Дӕр уымӕ гӕсгӕ загътон, ӕз ӕртӕккӕйы сывӕллӕттӕ ӕндӕрхуызон сты, уӕндагдӕр, мадзалджындӕр. Иууылдӕр ӕрхъуыды кӕнын нӕ хъуыдис, цалынмӕ мӕхицӕн ӕффонс цы хуызы бакусон, куыд ӕй смадзал кӕнон. Уырыссаг чызг Наталья Квашнина йӕ мадӕлон ӕвзагыл нымайы ирон ӕвзаг. Йӕ ном йӕ уӕлӕ мадӕлон, ома мады взаг, зӕгъы Наташӕ. Йӕ ныхасыл мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ дыууӕ зӕгъын нӕ фӕнды. Бирӕтӕ бадис кӕнынц Квашнина, зӕгъгӕ, иронау дзурыс, стӕй ма ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕр хӕр иронау куыд дзурыс. Ӕз ирон хъӕу райгуырдтӕн, бирӕгъзӕнджы куырыхон лӕг ӕмӕ хӕрзӕгъдау фырнымд сылгоймаджы хӕдзары. Мӕ мады мад ма мӕ мады фыд. Диссаджы рӕсугъд хъӕу, тынг хорз бынат дӕр йӕхӕдӕг тынг рӕсугъд у, адӕм дӕр зӕрдӕхӕлар, цӕстуарзон. Мӕ хӕдзары дӕр дзырдтам иронау, сыхӕгтимӕ дӕр дзырдтам иронау, скъолайы дӕр дзырдтон иронау. Мӕ зындӕр ӕвзаргыл куы сдзырдтаин, диссаг уыд уыдаид. Уыдонӕй уӕлдай ма. Афтӕмӕй иууылдӕр цал стӕм, цыппар хойы ме фсымӕр, иууылдӕр дзурӕм иронау. Фӕлӕ мӕ фыд та уырыссаг Квашнин Константин цардис Узбекистаны. Мӕ мады фсымӕр Хъасболат хӕсты фӕстӕ афтыдис Узбекистанмӕ, Астӕуккаг Азимӕ. Уым куыста стыр арӕзтады отдел кадров. Мӕ фыд та уыцы арӕзтады куыста прорабӕй. Мӕ мад аст кълас каст куы фӕцис, уӕд ацыди ахуыр кӕнынмӕ Енгиюльмӕ, йе фсымӕрмӕ, медучилищейы. Мӕ афтӕмӕй базонгӕ мӕ фыдимӕ, мӕ фыдымӕ, мӕ мады фсымӕр ӕмбӕлттӕ уыдысты. Мӕ хӕдзары иумӕ ӕмбӕлдысты мӕ афтӕмӕй базонгӕ сты мӕ мадимӕ, кӕрӕдзийы бауарзтой. Мӕ мады фсымӕр мӕ фыдӕн стыр аргъ кодта. Уымӕ гӕсгӕ мӕ мады мадмӕ мӕ мады фыд дӕр дыууӕ нал загътой, мӕ мад смой кӕндзӕн, зӕгъгӕ, мӕ фыдмӕ, уырыссаг лӕппумӕ. Цалдӕр азы фӕстӕ Константин Квашнин уазӕгуаты ссыд йӕ цардӕмбалы райгуырӕн бӕстӕм. Нӕ зӕрдӕхӕлар адӕм ӕмӕ нӕ уӕздан ӕгъдӕуттӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Стыр цымыдисимӕ Квашнин райдыдта ирон адӕмы историимӕ зонгӕ кӕнын, бирӕ ног хабӕрттӕ дзы базыдта. Ирыстоны ӕрдз дӕр ӕй йе нӕкӕрон рӕсугъддзинадӕй уацары райста. Цагуал уазӕгуаты ссыдис, йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ йын уӕд уже лӕгъстӕ кӕнын нал бахъуыдис. Мӕ мады мад ӕмӕ мӕ мады фыд ам иунӕгӕй цардысты, мӕ зӕрӕдтӕ иунӕг сты, зӕгъгӕ, мӕ мӕ мад ардӕм ссӕуӕм куы загъта, уӕд мӕ фыдӕн лӕгъстӕ кӕнын нал бахъуыди. Уайтагъддӕр сразы и. Мӕ мӕ мады мад ӕмӕ мӕ мады фыды фарсмӕ хӕдзар сарӕзта нӕхицӕн. Афтӕмӕй ӕрцардыстӕм бирӕгъзӕнджы. Ӕз-иу ирон ӕвзаджы урочы мӕ тетрад афтӕ бафыстон Квашнинты Наташӕйы. Зарифӕ Ивановна ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг афтӕ ӕз дын афтӕ зӕгъын, Квашнина фыс, кӕннод та сымах дӕр уый фӕстӕ искуы хохы рӕбын уӕхицӕн мыггаджы зӕххытӕ агурын байдайдзыстут. Мӕ фыд ирон ӕгъдӕуттӕ тынг бирӕ уарзта. Зыдта, ирон адӕмы хсӕн цардимӕ ирон адӕм куыд цӕрынц, уый дӕр афтӕ ӕппӕт ӕгъдӕуттӕ дӕр иннӕтӕ куыд ӕххӕст кодтой, йӕ алыварс уыцы адӕм, афтӕ сӕ уый дӕр ӕххӕст кодта. Ис мын дыууӕ лӕппуимӕ чызг, ӕмӕ тынг мӕ фӕнды иронау уыдон дӕр дзӕбӕх куы дзуриккой, куы зониккой ирон ӕгъдӕуттӕ. Мӕн куыд фӕнды иронау афтӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ сӕ ирон ӕгъдӕуттӕм здахын. Мӕ лӕппутӕ ацы скъолайы ахуыр кӕнынц, мӕ мӕн ацы сценӕйыл фӕкафы мӕ кӕстӕр лӕппу, ирон кӕфтытӕм цӕуы. Ӕрӕджы уыдыстӕм Хадыхъаты Аллайы концерты ӕмӕ Мӕ чызгы зӕрдӕмӕ фӕцыдис уым, фӕндырӕй куыд цагъта, уый мӕ мын афтӕ зӕгъы, зӕгъ-ма, мӕ мӕ сахуыр кӕна, мӕн дӕр фӕндырӕй цӕгъдын. Мӕ нырма гыццыл у, цы у, фондз азы йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы, рӕвдауӕндонмӕ цӕуы. Фӕлӕ мын ӕхсызгон уыди, фӕндыры зӕлтӕ йын йӕ зӕрдӕ афтӕ кӕй бацагайдтой, кӕй йӕ бафӕндыдис, уый мӕ ӕвӕццӕгӕн ратдзынӕн музыкалон скъоламӕ фӕндырмӕ. Чи зоны, рауайа. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, аст, фараст, дӕс. Дӕс. Фӕстӕмӕ та чи анымайдзӕн? Фӕстӕмӕ. Дӕс, фараст, аст, ӕмӕ? Ӕмӕ? Дӕс, фараст, аст, аст, авд, ӕхсӕз, фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ, иу. Иу. Ахорӕнты хуызтӕ та? Ай цавӕр хуыз у? Цавӕр хуыз у ай? Цъӕх. Ӕмӕ се ппӕт иумӕ зӕгъӕм? Цъӕх. Цъӕх. Мӕнӕ ай та цавӕр хуыз у? Сырх. Сырх. Ай та сырх у. Ноджыдӕр ма мӕн ай та? Кӕрдӕгхуыз у ай та. Ӕмӕ ӕрвхуыз дзы ис? Мӕнӕ ай цавӕр у? Ӕрвхуыз. Ӕрвхуыз ам нын феуӕгъди. Мӕнӕм сау ники, мӕн ай та? Сау. Сау ӕмӕ урс. Урс, тынг хорз. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ нӕ урок кӕронмӕ рхӕццӕ ис, хӕдзармӕ куыст ныффыстат. Сыстут ма мӕ кӕрӕдзийӕн хӕрзбон зӕгъӕм. Хӕрзбон, сывӕллӕттӕ. Фӕндараст. Дзӕбӕх ут. Мне нравится осетинский язык, потому что он хороший, интересный. Там много хороших стихов, рассказов, и мне нравится он. Меня зовут Соня. Я очень люблю осетинский язык. Это мой самый любимый урок. Я потому что наша учительница нам все хорошо объясняет. Я люблю на уроках рассказывать стишки, их учить. Но я пока еще не говорю хорошо на осетинском, но когда вы придете в следующий раз, я все на осетинском расскажу. Алы райсом мӕ куыстмӕ цӕуын зӕрдырайгӕ. Уымӕн ӕмӕ нын ис диссаджы дзӕбӕх коллектив, хорз ахуырдзаутӕ. Ирон ӕвзагӕн мӕ царды цы бынат ис ӕмӕ йӕм цы зӕрдӕ дарын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ куыстӕй дӕр бӕрӕг у, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг кӕй дӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ацы программӕйы архайджытӕ арӕх бафӕрсынц, ирон ӕвзаг уын хӕзна у ӕви нӕу. Мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, мӕнӕн у стыр хӕзна, мӕ царды хос, афтӕ зӕгъӕн ис. Ирон ӕвзаг мӕнӕн у стыр хӕзна.